cawˬ k'ai maˇ g'a. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ te yaꞈ chehˇ. Ngaˬ teˇ cawˇ k'ai cawˇ yaw cawˇ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ te maˇ g'a. Ngaˬ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ ve a loˍ tiˉ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pun paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ cawˇ ve shiˍ htawˇ ngaˬ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ cheˆ ve awˬ pawˆ maˇ oˬ. Ngaˬ teˇ kaˇ hpehꞈ kaˇ k'ai gaˇ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ ceh te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ le. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pun paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. oˉ k'oˍ puiˉ bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Haꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo jiˆ laˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ htawˇ ngaˬ hui po taˇ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve awˬ bon hawˉ g'a te chehˇ leh, ngaˬ bon dawˇ sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ puiˉ bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve a shaꞈ g'a te chehˇ ve chi, ngaˬ awˬ pon bon daꞈ jaˇ, ha lehˬ leh maˇ peuˬ nawˬ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ puiˉ bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ maw sheˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw ceh tiˉ yonˍ taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, laꞈ ka ve yaꞈ k'aw, tuꞈ ve hkanˍ ve, hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui shu fawˉ mehˍ piˇ ve hk'aˬ naˉ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui nyi ma yeˬ lehˬ taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ ceh hpehꞈ leh nawˬ hui geh gaˬ la ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yonˍ yeˬ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ henˇ yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui lehˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ leh Aˍhkaˍyaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ leh Aˍhkaˍyaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bvuhˬ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve pa taw, oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ maˇ peuˬ sheˍ. Yawˇ leuˉ leh yawˇ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ ehˉ 4 te leh 5 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aˇ leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve chi awˬ hk'aˇ leh, yawˇ hui cheuˬ leh yawˇ hui leuˆ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui shiˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ g'a dawˇ tuˬ, yawˇ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a shiˍ daꞈ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ leh yawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aˇ leh, nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ chi maˇ ceˬ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ-oˬ, g'aˇ nuˇ jaˇ tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ chehˇ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a shiˍ daꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'aˇ leh, nawˬ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ ve le. Yawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ nawˬ hui geh gaˬ la ve chi awˬ hk'aˇ leh, tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ tawˇ mehˍ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ cuˇ yiˍ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ shiˍ jaˇ leh, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ ve bon hkawˇ chi maˇ uiˍ k'ai maˇ mvuh k'ai ve le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te k'ai chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yaꞈ cuˇ leh naˆ tsuhˇ naˆ yaweh maˇ yuˬ k'ai leh awˬ shu htaꞈ maˇ pehˬ piˇ, maˇ caˍ piˇ k'o shu ha lehˬ bon hkawˇ maˇ na la lawˬ. Shu maˇ dawˇ cawˇ law tehꞈ oˇ hk'e ceh dawˇ leh awˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ maˇ cuˇ leh awˬ chi hk'e ceh te k'ai ve pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ maˍ ve htawˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ te ma teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ yaw ve chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu taˍ cawˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˍ ve maˇ heˆ. Choˬ kaꞈ k'oˆ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ te ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh chi hk'e te ve yoˬ law k'o, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi ve shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e te g'a ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaˇ naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law, nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ chi awˬ hk'aw lo shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, kaˇ naˉ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ, hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ naˉ te kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ceh tiˉ teꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a ve law. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ le shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to ngaˬ ve yehˬ k'a, maˇ heˆ leh ngaˬ awˬ pon, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ, awˬ bon cawˬ tuˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve laˇ? A shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ? A shawˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ awˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Caˇ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ naˉ hkawꞈ te leh hiˉ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˇ maˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, kaˇ naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw yawˇ hui haꞈ yuˬ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ, hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, ha lehˬ ve maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ maˍ taˉ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a ve pa taw, ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve ngaˇ ehˉ 10 te leh 12 awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ te ve pa taw, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ hk'aw haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ g'aˇ htꞈ tuꞈ hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw taˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ hui awˬ pon laꞈ shawˍ cawˬ maˇ jaˇ, laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a ve pa taw, shu fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw leh, shu nawˬ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ dawˆ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ hk'aˆ hk'aw lo g'aꞈ k'oˬ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu laˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hehˉ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ htawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ henˇ yuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ nawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve laꞈ shawˍ chi lehˬ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon yawˇ chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka neˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Bon hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ. Aˬ mvuhˬ ngaˬ yonˍ law k'o, shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu law, shu hpeh law, shu dawˆ law. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ chi hk'e maˇ dawˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ hkawˇ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ suh kaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui chi hk'e te dawˇ cheˆ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ shu fawˉ mehˍ piˇ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve aꞈ hkiˉ ve, shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ guiˇ laˇ ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi lehˬ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, shu fawˉ mehˍ laˇ ve aꞈ taˇ kawˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ haˆ haˆ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Pawˇluꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ henˇ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ henˇ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui henˇ yuˬ chehˇ ve le? Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ g'uiˬ htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ henˇ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ htawˇ kaꞈ, Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ ti lo yawˇ laˬ ve yoˬ. Tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve laꞈ ka awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ a shu htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve le? Yaꞈ nyi nawˬ ve ceuˇ caˬ a shu htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve le? Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve le? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na law k'o Yeˍsuˆ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ ve le? Laiˉ pawˆ ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo pyaˍ jaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, paw sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve chaw yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve law k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ suhˍ te leh hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ngeh chaweh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ mehˆ shiˍ chiˇ nyi taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ tiˉ nyi leh shu henˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve hpawˇ lo shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hpawˇ lo shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ henˇ yuˬ tcuh piˇ chehˇ ve le? Maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi hk'e ve shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ yaꞈ nyi shu awˬ pon maˇ daꞈ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, G'uiˬsha-oˬ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ puiˉ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ naꞈ laˇ taˍ ve. cawˇ cawˇ yawˇ te laˇ taˍ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ leh, loˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chiˇ tawˇ tawˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ve bon dawˇ nawˇ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaw leh chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a meuˍ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ pyawˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a meuˍ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ pyawˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a meuˍ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ pyawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ pyawˬ. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, dawˇ nyi ve k'o dawˇ haˍ jaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, kawˆ tuˬ ve naˍ beuꞈ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le ngaˬ hui pa lo cawˬ hoˆ zuhˬ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui hpu k'ai maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a va leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo jaˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a peuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo jaˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ. te g'a ve awˬ ceuˬ, a ma te puiˉ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te g'a ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ g'a mawˬ g'a ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ,